Las calabazas este año fueron muy bien repartidas. Llevo las cubias y ambas, las coruchas y a sus ribas. La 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 la. ¿Por qué canto y me divierto? Me llaman la de sin pena. Cantaré toda la vida, de llorar tiempo me queda. Aquí los comodidades son muy pequeñas. A ver. Yo no siento la gallina ni el dinero que compro. Que siento los míos pitinos que quedan en sitio. Hala, vení, ven. Ven. Julia. ¿Qué? Vaya ganes que tenía de venir a dedicarte un programa a Caldevilla. Y yo también tenía ganas que vinieras por un lado y por otro. Estaba muy... Llevo unos días así un poco tensionada. Nerviosa. Sí. Bueno, porque... Sí, va, porque, qué sé yo, ya... Hay que ponerse delante de las cámaras... Sí, también. Impongo. No es fácil. Impongo un poco, ¿Eh? sí, sí, sí. Conocite, tengo que decirlo, nun concierto del grupo Tuenda, del meu grupo. Sí, claro. Baixaste a Venus al infiesto. Sí, sí. Fue con mi amiga Pilar. Efectivamente. La tía de Elías. Efectivamente, vecina de aquí de Caldevilla. Vecina de Caldevilla. Y díxome precisamente ella, esta amiga mía sabe muchas cosas, é moi fan de Camín de Cantares, tenías que venir vela, e vine vete. Claro. É verdad? Sí, sí. E non va tanto. Cuánto me alegro yo. ¿Cuánto tiempo fará Irá que...? un año o poco más o menos. Un año. Irá no sé si irá, que estuviste aquí. Será, sí, un año. Sí. Ah, que venías... Sí. Con otro rapaz. Sí. ¿Y para lo bien que te fue? Ah, acuérdeste lo que me pasó. Sí. Bueno, nada, que me quitaron unos puntos ya, y los guardias. Y la multa. Bueno, pero eso... Aquel día tenía que caer alguien. Nada, pero después pasámoslo también en esta casa, sí. Que olvidóseme. Pasóseme pues, el disgusto. Pues me alegro muchísimo que se te olvidara. Natural, estamos en Caldevilla, ¿eh? Sí, sí. Yo soy de Fresnidiello, nacida en Fresnidiello, en 1935. ¿Fresnidiello dónde está? Está arriba en los montes. Llegas a la llama, allí están las aguas, lo que divide Parres y Piloña. Y soy de Parres, soy parraguesa. ¿Parraguesa? Sí. Caes pa les Arriondes. Sí, claro. Porque Fresnidiello pertenece al concello de Parres. Sí. Pero Caldevilla, ¿dónde estamos? Caldevilla también es de Piloña. Es de Piloña. Soy de Piloña, claro. Así, como son aguas vertientes, ¿para dónde cae el agua? Pues eso. ¿Cuánto tiempo lleves en Caldevilla? Pues llevo ya tiene el hijo 60 años, así que llevo 57. Que Caldevilla, tenemos que decir que está a la vera de Sebares. Sí, en el límite cerca de Infiesto. A 1,5 kilómetros de Sebares. Sí, 1,5 kilómetros hay, yo creo que. Todas las cosas que sabes, cantares, troves, ya vendrían contigo de Fresnidiello. Bueno, sí, claro, aquí pocas aprendí. Más que criar rapaces y andar ahí pelos lavaderos y poco más, y trabajando. Trabajaba al campo y tenía vaques. Pero era muy feliz porque yo era muy cantadora. Empezaba a cantar el corral, meciendo ya por la mañana. ¿Dónde iba a mecer? Y ya despertaba a esos vecininos de Palla, ya me conocían porque siempre iba yo ahí a... Ya está Julia cantando. Sí, ya. Cantaba ahí, bueno. Cantábase meciendo el ganado. Sí. Lavando. A ver, sallando no, porque ya tienes que pensar más en lo que... bueno, pero
pero a lo mejor por el camino que ibas, pues ya ibas tarareando alguna cosa, cuando de la que ibas para allá. ¿Quién te enseñó tantos cantares? Aprendílos yo cuando era rapaza, cuidando los ovelles, que les cuidé mucho también. ¿Tenías tiempo a cantar? Sí, sí, claro. Cuando no marchaba en En palo vez de de ir a algún la vecino. escuela, teníamos que ir a cuidar los ovelles. De 12 años ya tuve que salir de la escuela. Así que fíjate. Y sentirías cantar a otros Sí, hombre, mujeres claro, sí, y cuando gente. armaban aquellos dances. No, cantaban todos mucho y cantaban muy bien. Había unos de canción asturiana precioso, precioso. Cantaban muy bien. Nesta zona de aquí Muy bien. tocaba... Dicen que sí sería el agua. Y, Tengo los sentidos de muchos para arriba por lo pueblos. menos, porque arriba había unos cantadores Igual. tremendos. Que tengo sentido que para esta zona de aquí, de Piloña, de Parres, de Ponga, esta zona de aquí, de Asturias, había mucha tradición de tocar el violín. Sí, sí, el violín, el acordeón y la gaita sobre todo. Cuando estábamos nosotros en el monte, pues en un sitio que se llama Valdeconia, ahí yo tenía una hermana, tengo una que todavía vive, una hermana que canta muy bien la canción asturiana, y poníase a cantar y sentábamos en los sebargos todos, los que había por los prados. Los sebargos, los de la Vega Sevarga. Sí, los de la Vega Sevarga, que tienen prados para la parte de Los acá, sebargos. mirando para lo nuestro, pero lejos. Y poníanse, sentádense para oír aquella... Di, Angelina, echa una, y poníanse a cantar asturiana ese y encierro, y sentádense todos vivos, todos dejaron de trabajar para oírla. Acuérdeste, o tocóte andar a la danza, o de velos danzar. Hombre, sí, algo de rapaza, sí. Cuando jugamos a la danza nosotros y cantábamos ya y batíamos bailes de cantarete, porque pedíamos el aguinaldo. Y pues como no, pues músico no ganábamos, pues cantábamos nosotros y hacíamos un fornau. Un fornau de castañas. Sí, pero teníamos que andar pidiendo por los pueblos para juntar alguna perra para comprar un poco sidra y turrón para detrás de las castañas. Y las castañas asábamos la madre de Mérida, que se llamaba Mercedes, como la alcaldesa de Ponga, mira, esa. Muy bien. Así que el fornau é castañas Sí, y turrón detrás. y sidre dulce. Y sidra dulce, sí. Y baile Y baile de cantarete, pues de cantarete, bailábamos. que é cantando. Baile de Sí, cantarete é sí, sin músico. claro, de cantarete. De con cantarinos. Sí. ¿Acordaste del son que se cantaba para la danza? Viva la danza pequeña. Sí, claro. ¿Cantamos 3 o 4 cantarinos? ¿No? Bueno, ala. Con ese son, a ver. Viva la danza pequeña, que con la grande no iguala. Que con la grande no iguala. Los hijos de madre viuda son los que llevan la gala. Los hijos de madre viuda y de padres ajenarios, o sea, los de padres ajenarios son los que son de soltera, son los que llevan la gala entre todos los soldados. Ahí sale muy malo. Precioso. Muy mal. Precioso. Tienes una voz muy guapa. ¿Cómo no vienes? Amante mío del alma, ¿cómo no vienes? Es el estribillo. Sí. Con este son de la danza pueden cantarse muchos cantarinos. Muchos. Vamos a cantar otro. Los amores que tú tienes, primero los tuve yo. Primero los tuve yo. Ya me alegro que te diviertas con lo que a mí me sobró. Ay, madre, fatal. Muy bien. Ahora el estribillo, venga. Los mis amores me los llevaron a la taberna mi vida y se emborracharon. Se emborracharon, tomaron vino, se marearon mi vida por el camino.
cantes muy, muy bien. Muy bien. Das muy bien las vueltas. Si supiera y comprendiera la vida que el amor daba. Antes yo me metía monja, que el amor me sujetara. Como no vienes a cumplir la palabra que da la tienes. ¿Qué? Uy, no me baja la voz, nena. Pero dígotelo de verdad, que estás cantando muy bien. Sí, hombre, gracias. Parece que no, por los nervios de... No, Sí, bueno. pero estás cantando muy bien, muy guapo. Con este son podemos cantar también esta de... Cantamos el Rey Moro. ¿Quieres cantar un romance? Después. Bueno, de la danza ya cantamos un puñadín. Bueno, sí, voy a contar primero un romance sin... ¿Quieres que te lo cuente sin cantar? ¿Qué romance? Sí. Estando yo en la michoza... Venga. A ver. Estando yo en la michoza, pintándola mi callada, las cabrillas altas iban y la luna rebajada. Mal barrutan las ovejas, no paran en la majada. Me asomé, visítelo por venir por una oscura cañada... No te emociones, que vas bien. Que venían echando a suertes, por una oscura cañada está dicho, que venían echando a suertes cual entrar a la majada. Le tocó una loba vieja, patituerta, cana y parda, que tenía los colmillos como puntas de navaja. Dio 3 vueltas al redil y no pudo sacar nada, y a la segunda vuelta que dio, sacó la borrega blanca, hija de la oveja churra, nieta de la ojerisana, la que tenía mis amos para el domingo de Pascua. Aquí perro de los hierros, aquí mi perra trujillana, aquí mis 7 cachorros, a correr la loba parda. Si me la cobráis, comeréis leche y hogaza, y si no me la cobráis, comeréis de mi callada. Los perros tras de la loba, las uñas se les migajaban, y al subir a un cotorrito la loba ya va cansada. Tomad perros, borrega, sana y buena como estaba. Nosotros no queremos borrega de tu boca lobada, que queremos tu pelleja para el pastor una zamarra, del rabo para correas para atárselas sus bragas, si son pantalones así por bajo, de la cabeza un zurrón para meter las cucharas y de las tripas unas vihuelas para que bailen las damas. Este igual lo aprendiste en la escuela. Bueno, aprendílo yo porque lo leí en la escuela y yo, qué sé yo. Porque este romance venía muy antiguo. Venía en las enciclopedias. En un libro, sí, venía en una enciclopedia, en un libro. Tenemos que contar que en esta zona de Piloña, de Parres, era muy típico sacar trobes. Sí, hombre. Sacaban trobes para cualquier cosa, sacaban una trova. ¿Eh? Sí. Y sabes una muy guapa. Sí, bueno, a ver. En el canto l'humedal, donde se fabrica teja, habitan 3 oficiales, los 3 tienen camarera. Del pico, ahí va del pegando desde el pico cuando la pico. oigan, Que no lo tomen a mal que esté un cantor. Bueno, vale. Vamos dedicarlos a los del pico. Los 3 tenían todos camarera, bueno, quien fuera, aunque fuera la escoba. Es verdad. Eso. Y dice, ya a la entrada a la faena está Luisa la mantequera y un poquito más abajo Consuelo la tabernera. Del pico. Ahí tenés a Danielón con su industria lechería. Les Roches tienen estanco y Armando ferretería. Del pico. A ver, madre. Ya la empecé mal porque era en el canto l'humedal donde se fabrica teja. Sí, está bien. Sí. El pico es un pueblín que está cerca de Fresnitiello. Sí, hombre, en la Cordelera, claro. Pero el pico... En el límite. ¿El pico a qué pertenece?
mitad parres y mitad piloña. Tan a raya. Sí, está a raya. Más bien paparres casi tú, pero tiene la vertiente toda papiloña, sí. Tenemos que... Y la faeda queda así también en un llanín que hay, que es muy guapo. ¿La faeda de Pueblín? Sí, un pueblín. No sé quién vivirá allá ahora. Antes viví en ese que te digo, Les Roches, que tenía un poco de chigre y tenía un salón y bailábamos allí. Había unos bailes preciosos. Tienes que explicarme que esto es muy interesante para los que andamos recopilando cantares y todo Sí, esto de antes. Bueno, lo que pueda. Lo que te acuerdes de la girandilla. La girandilla era así como a lo suelto, ¿eh? Sí, un bailín muy, muy suave. No es como la jota, que la jota ya es más, tiene más, oye... Movimiento. Yo sí, coño, hay que tener... Porque- Hay que almorzar bien Hay que almorzar bien. para poder bailarla. Porque para la girandilla Sí, para la girandilla no, que es muy flojina. es flojina, non se cruzaban, ¿eh? No, nada más que... Pa' acá y pa' allá, Sí, bailar ahí sueltín todos y no... pa' acá y pa' allá y después Sí. menudo, ¿eh? Sí, Pero tú sabes un cantar muy guapo, nada más te lo sentí a ti, para la girandilla. a ver cuál era. A ver si te acuerdas. Vecines les meus vecines. Ah, coño, la de siempre, esa es la mundial. ¿Es la que me gusta a mí? La- Esa es mundial. Bueno, pues esa. A ver. Vecina, la mi vecina, vecina la más cercana, robaste-me una gallina el lunes por la mañana. Yo no siento la gallina ni el dinero que costó, que siento los mios pitinos que quedaren sin pio. Son tus ojos, niña, son tus ojos, son tus ojos, niña, dos perlas de amor. Dos perlas de amor, dos perlas de amor. Cuanto más los miro, más hermosos son. Preciosa. Quisiera verte y no verte, quisiera hablarte y no hablarte, quisiera tirarte un tiro y no quisiera matarte. Para marzo y abril, para Navidad, para marzo y abril mi amante vendrá. Mi amante vendrá, mi amante vendrá, para marzo y abril y para Navidad. Qué guapísima. Va, hombre, bueno, La girandilla es preciosa. bueno, pues me alegro. Cántame algún cantarín más con este son. ¿Por qué canto y me divierto? Me llaman la de sin pena. Cantaré toda la vida, de llorar tiempo me queda. Para marzo y abril, para noviembre, para marzo y abril mi amante viene. Mi amante viene, mi amante viene. Para marzo y abril, para noviembre. Qué guapa esta pieza. No te quiero, no Te quiero, no te quiero y acabóse. Que el amor que yo tenía era débil y rompióse. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 para Navidad. Algún día bien te quise, era mi regalo el verte, pero ahora no me da más ganarte como perderte. Son tus ojos, niña, son tus ojos, son tus ojos, niña, dos perlas de amor, dos perlas de amor, dos perlas de amor. Cuanto más los miro, más hermosos son, más hermosos son.
El pueblín de Caldevilla, de lejos parece villa. No. Tiene una rosa en la entrada, Claveles a la salida. Son tus ojos, niña, son tus ojos, son tus ojos, niña, dos perlas de amor, dos perlas de amor, dos perlas de amor. Cuanto más los miro, más hermosos son. Esta es la Girandilla. Sí. Qué guapa. Ay, bueno, me alegro que te hubiera gustado. Acuérdate que en Melardi tocamos a grupo, ¿eh? Sí, claro, y a Hermose. bailar Efectivamente. una danza, pero una danza grandísima, que creció hasta Pilarina estuvo allá danzando. Tienes que explicarme otra cosa. Sabes, bueno, muchos cantarinos, Ay, pero sabes también romances. sí, Esos romances son muy viejos, ¿eh? sí, pero espera un poco, que ahora estoy un poco... Sabes el rey moro, Sí. que en romance. Sabes la de estando Elenita bordando, Ay, sí. que sé muy viejo, ¿eh? Estando Elena bordando una corbata, estando Elena bordando una corbata, con aguja de oro y dedales de plata. Échame una mano. Con aguja de oro y dedales de plata. Pasa un caballero y pide posada. Pasa un caballero y pide posada. Si mis padres quisieran yo de buena gana. Si mis padres quisieran yo de buena gana. Repito yo para que no canses. Sus padres quisieron y Elena también. Sus padres quisieron y Elena también. Pusieron la mesa muy bien preparada. Pusieron La mesa muy bien preparada. Con cubiertos de oro y cucharas Cucharas de plata. Pusieron la cama muy bien arreglada. Pusieron la cama muy bien arreglada. Bien, bien. A la medianoche él se levantó. A la medianoche él se levantó. Y por ser la más guapa, Elena escogió. La montó en caballo y al bosque la llevó. La montó en caballo y al bosque la llevó. Y en el medio del bosque allí le preguntó. Y en el medio del bosque allí le preguntó. Dime, dime, Elena, ¿tú cómo te llamas? Dime, dime, Elena, ¿tú cómo te llamas? En mi casa, Elena, tú eres desgraciada. En mi casa, Elena, tú eres desgraciada. Ay, déjame beber. Molla el garguelo. Sí. Hay que mollar la payuela, ¿eh? Como la que tenía el perejil seco también decía. Tienes el perejil seco, riégalo, Lola. Si no lo riegues con vino y en una venta con pesico. Calla, que estoy en Con publicidad. pesico. Bueno, pero era el perejil de Lola, que estaba Efectivamente. seco. Había que regarlo. ¿Este romance de Elena ya lo acabamos? No, A ver. madre. Ay, trágame un deolotó. No, está bien. Sí, sí. Y
Dime, dime, Elena, ¿tú cómo te llamas? En mi casa, Elena, tú eres desgraciada. Sacó un puñal de oro y allí la mató. Sacó un puñal de oro y allí la mató. Debajo una planta allí la enterró. Y a los 9 meses por allí pasó. A los 9 meses por allí pasó. Arrancando la planta, Elena salió. Perdóname, Elena, por lo que te hice. Perdóname, Elena, por lo que te hice. Perdonado estás, pero no me pises. Perdonado estás, pero no me pises. ¿Sabes de que estamos para ir a ganar ópera ahí? Ay, calla. ¿Eh? Chirolé y Teresa. Calla, oh. Juan y Pepa, el que no lo sabía que lo sepa. Sí, no, te acuerdo, pero había un paisano que se llamaba también Chirolé en tiempos de la guerra, ¿eh? Y le llamábase Teresa y cantaba él. Eso, a mí me llaman José y a mi mujer Teresa. El que se meta con ella yo le rompo la cabeza. ¿Él tocaba el violín? Sí, y era ciego. Claro. Sí, y era ciego y bueno. Ella tocaba el tambor. El bombo. El bombo. Y... ¿Conociste paisanos que tocaran el violín, Perequí? Ay, ¿Tocote? espera a ver. Sí, hombre, Torre tocaba mucho el violín. Torre, y era famoso. Torre, que era de ahí de un pueblo de Tospe. De Y Tospe. pues moriría ahí Prunales, que estuvieron para vinieron para Prunales. Non va tanto. Y no va mucho que murió todavía. Non va tanto. Que yo teníamos mucho trato con él porque era el gaitero de toda a la redonda. Cuando cobraba, ¿cuánto era? 5 pesetes. Empezó así, tocando. Era en el pueblo Fresnillo, en el barrio del Fontín. Hay un horro matinero donde toca el violín. Allí se cantaba y allí se bailaba y se daba vuelta a todos los pegollos y todo recantando. Y bueno, y el hermano tocando, Armando, que todavía vive. Estaba de taxista en la Rionda. Armando tocaría el bombo. Sí. Y él el violín. Y él el violín. Pero tocaba, bueno, probé. Oye, non podemos pasar, non puedo pasar sin acordarme dunha vecina de Caldevilla, moi amiga mía, Sí. que tiene más de 100 años. Ay, Blanca. La más guapa del pueblo. Blanca enseñóme romances, cantares. Entonces, quiero acordarme de ella, mandai un beso a ella y a toda la familia. Grandísimo. Que é unha gran xente. Sí, muy buenos todos. Una gran xente. De lo mejor. Hola, caíme en mi casa, ¿no ves que la nuera de ella es madrina de la hija mía, pues, de Luisina? Un recuerdo, ¿eh? Sí, sí. Y un Claro beso. que sí. Y un beso grande. Un beso grande. Nunca les veo porque yo para arriba subo poco y para abajo, ella para abajo ya como ya no camina. Pero bueno, pela tele va venos. Ah, eso sí. Tengo que avisarles porque ya me dijeron a mí, varias gente, que cuando saliéramos en la tele que los avisara. Que ellos mandaré recado. Sí, sí, sí. Bueno, esto dura muy poco, para todo lo que sabes. Así que podemos despedirnos cantando el Rey Moro. Sí. ¿Paeste? Claro que sí. ¿Paeste? Sí. ¿O quieres cantar otra? No sé, espera a ver qué tengo por ahí. No, é igual, col Rei Moro quedamos moi bien, porque é un romance moi viejo. El rey moro tenía un hijo, el rey moro tenía un hijo, que tranquilo se llamaba, que tranquilo se llamaba. Un día estando a la mesa, se enamoró de su hermana, La cogió por la cintura, la tiró arriba a la cama, ¿Qué me vas a hacer tranquilo? Mira que soy tu hermana. Si eres hermana que lo seas,
Si eres hermana que lo seas, ¿por qué naciste tan guapa? ¿Por qué naciste tan guapa? A los 9 meses justos, a los 9 meses justos, lloraba un niño en la cama, lloraba un niño en la cama. Cogételo tú tranquilo, cogételo tú tranquilo, envuélvelo en la tu capa, envuélvelo en la tu capa. Que si lo oye nuestro Padre, que si nuestro Padre lo oye, la cabeza nos cortará, la cabeza nos cortará. Non sabes cuánto me prestó, non sabes cuánto me prestó pasar este pedazo contigo. Ay, a mí con vosotros. Porque ella es especial. No, hombre, ¿qué va? Soy una analfabeta, ¿no lo ves, hombre? Y yo también. Ay, yo soy analfabeta. Somos los más divertidos. Ay, pero eso sí, ¿Eh? la alegría no nos la quita nadie. Eso es Y verdad. lo bailado no nos lo quita nadie.